Bubagra ayuk lokthung. Maharaja ayuk lokthung. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland swnamnai. O takhurok phabai di. O takhurok phabai di. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live, long live. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. BJP chairman BJP samung sitra khamya bono khlai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Chairman BJP samung sitra khamya choba cholinai. Norok tini chwng bai bwswk sokbaimani bagwi, tini 17 tarik, chini deputation chini SDM, sorry, block BDO no chwng deputation riphaikha. Tini chini oro Takarjala, sorry, Takarjala block tei Gulagati block kainwi miliwi chini Jompuijala RD block ni under o joto VC tongnai chwng tini oro deputation ni baddo wngkha. Ebong chwng abo mass rally khai phaikha, phai yagulo norok nukha jotono chwng ekloge hapkha chini SDM sir ni aro, sorry, BDO sir ni aro. Habwi chini positive chwng discussion khailaikha, chini 18 points demand no twiwi positively bobo kaham response rikha. Hwnkhe agami dino chini oro koyekta issue, tei hing khna khna tei hing chini press khoroksa swngma khna kha ang chini da khatungno. Jeta chini main tabuk main agenda to Greater Tipraland obo tongo no. Amoni yagulo bo chini taksa issue tongo, je issue obo local issues. Jeta tabuk VC rogo chini kwbangma problem. Jeta Two political party oro tabuk power tongmani bagwi, o issues belai burning issues tongmani bagwi chwng tini o BDO sir no phainani baddo ma wngkha. Tamoni bagwi himale chwng nugo chini tabuk sana thangkhe chini rajya sarkar tongo BJP, IPFT government, tei ADC hapang tongo chini Tipra Motha. Hwnkhe omoni yagulo oro clash wngmani karon khe bono chini ADC government tongo chini VC, jeta village committee. Hwnkhe tabuk emon problem choli tongo chini Jompuijala o block o, chini sana thangkhe srai srai ma sao chini BAC chairman, BAC chairman illegally tini kwbangma jagao beneficiary select khaitano, je kuno jagao bini approval riwi bo sign khaiwi kwbangma beneficiary tini VC rohormani yagulo, gram sabha khaiya rohormani yagulo bo tini borok deny khaiwi personally emno omno khai, partiality khaiwi borok kwbangma beneficiary select khai tongo. Hwnkhe kwbangma borok o jagao tamo supporter tongo, tini government tini tosawi tongo borok BJP IPFT government, khorokba tongo supporter tei joto community public. Hwnkhe public ni riya, sudu supporter simi bo baklai nalai tongo. Obo chini Jompuijala, chini RD block ni sobse tabuk burning issues, obo burning problem hin chwng uansugo. Omo tini chwng BDO sahab bai kaham kok salaikha, elaborate khailaikha, kintu sei positively, both positive no salaikha, kintu main o jagao tabuk sana thangkha hwnkhe jeta BAC chairman je problem khai tongmani, obono chwng agami dino jodi borok chini demand chwng submit khaikhe, omono gosiya khe, kintu chwng teibo agami dino gherao theke chwng suru khaiwi teibo brihotor andolon chwng thani baddo ma wngnai. Hwnkhe chwng obono chini sana muchungo, tini jara prosasono tongnai rok, jemon state government tongnai rok, sana thangkhe just oro clear kaham do. Tabe ADC village ni romna di state government ni rang phaikha. Bo jaga thang samung nai abo, nini village committee thang samung nai. Then village committee ni jara tini panchayat secretary tongo, village monitoring committee tongo, boroni through twi se omo phainani kok gram sabha khaiphano wngthung, jesphano wngthung. Hwnkhe chini ADC government already declare rijak, jeta chini tab chairman nominate khaijak tongo, vice chairman nominate khaijak tongo. Hwnkhe boroni through twi ma phainai obo sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe obo to kwtal khaiwi kuno nogo achugwi beneficiary select khaiwi, obo kwtal khaiwi tam hwnai bono oro achugwi khaiwi beneficiary choose khaiwi. Hwnkhe omo to public deprive wng tong bwlasa. Hwnkhe oborokno tini chini Tipra Mothani wngwi chini tani TWF tongo, YTF tongo, chwng tini obono chwng tini chini kaham chwng emne elaborate bo khailaikha, chini ma khaikha, tangwi ma hwnla chini khenango o samung smooth running khainani bagwi chwng obo tini sana baddo wngkha. Ta kaisa kok o jagao main political issues, omo dakti dakti chini village council, village committee dakti dakti election wngnani wngthuk. Chini kintu burning demand obo kintu state government ni thani. Omo dakti dakti solution khainani wngthuk, haiya khe o problem o teibo bari tongnai, hwnkhe teibo chini o smooth development samung rok chwng atki tongmani kwlai tongta. Taibo tongo chini oro demand o chwng salaikha, chini tabo bus services rok belai dorkar chini Jompui Takarjala through nini connectivity belai kisa hamya wngwi tongo. Hwnkhe omo hai rok tei kwbangma agenda tongo, college chini tabo educational thana thangkha khe degree college, professional college rok chwng tini nangwi tongo chini o sub division no, kintu ah jaga chwng maya wngwi tongo. Ta kaisa important, chini oro sub division wngma balokha, kintu judicial court obo tini belai important chini Takarjala, Jompuijala ni borok rok, chini sub division ni borok rok, mane specially chini sub division ni borok rok. O judicial court chwng tini belai belai khe nangwi tongo. Tamni bagwi himale chwng tini oro kunu case wnglaikha, chwng boro ma thang, Bishalgarh o ma thango. Khe so that chini bagwi abo belai hampering kwlai tongo. Hwnkhe takhe tongo chini oro hospital, belai burning issues hwnwi, omo belai burning issues hwnwi mano chwng. Tabo sana thangkha sub divisional hospital chwng tini jati deprive wngwi tongo. Hwnkhe chini oro emon ya je jaga kwrwi amtwi buya. Hwnkhe sub divisional hospital to chwng infrastructure no nango, tei kaisa o jaga o tamo chwng chini health ni bagwi belai chaya tamo hospital tongo chini oro tinta chini sub division under o CHC tongo, PHC tongo. Kintu technician, tabo proper technician, kuno laboratory kaham khe tabo chwng maya wngwi tongo. Romwi nadi khoroksa patient, tini jodi bono tamne test khainani dikha, kintu borok tam ma khai Agartala thangwi test ma khaio. Simple 500 ni jagao 5000 tini expenditure wngwi tongo. So that chwng demand khaio o technician laboratory rok immediately chini o jaga phaiwi je existing je hospital tongmani jagao set up khainani bagwi wngthok. Chini je o jaga ni sir, BDO sir le tamo rokno kok tikha? Chwng bo bai to emne positive response no nalaikha, hwnkhe chini kaisa bo kok nakha, abono twi chwng salainai jeta bahai khe chini o je development samung rok tabuk je VC ni je development samung, chini RD block ni samung rok no twi chwng kaisa sa kok to salaikha, hwnkhe abo nainai bo immediately asa khaio abo je chwng plan khaimani abo motamoti success wngwi thangano, hwnkhe abo chwng tini no salaiya abo agami dino chwng kisa both joto political party bai chwng abono twi chwng discussion khailainai, amo hai khe kisa wngkong laikha positive. success wngkha. Rima to success wngkha, haiphano o jaga to sana thangkhe joto demand to tini BDO ni thani abo. Chwng submit khaikha chini Chief Minister ni thani, Biplab Kumar Deb, humble CM, Chief Minister, hwnkhe obo to bini thani thang sogwi nai, hwnkhe tabo romni kon bising kok nok tei hospital salaima rok, o tei bini thani ya, obo bo rohornai bini superior authority no. Hwnkhe obo asa khaio chwng bisi ya nangkhe chwng omo central level ja chwng boni tlangnai sudu oro simi ya. Abo asa khaio chwng manwi thangnai agami dino. Hambai.